Tagebuch ze naszych Bieszczadów. Wiecie, tak jakoś ich do połowy stycznia wszystkie walali, wszystkie naokoło mrowali, że tam tutaj u nas blank zimy nie ma. Kiejsik to ci byli zimy, go dali nie wtorzy. Teraz kiedy ani podzim, ani zima, ani wiecna, to styczeń taki był. Za starego pierwy to byli zimy, nie to co teroski za tego premiera Donalda Tuska. Teroski z kolejnego wszystko dzisiaj nam do ostatka popśniło. I kiech tak słuchał tego karwięczenia i nożyczki, wyszło projekcie w internetu wicny koncept, jednym istnym, decie pozu, kiedy wyklują się we Bieszczady i napoczną ci tam pisać swój pamiętnik, swój taki szpasowny tagebuch. Dejcie pozór, bo nie na tego tuplowanie sprawią. 12 sierpnia. Przykludziliśmy się ze moją starą blank do blank nowej chałupy kajsik we Bieszczadach. Jest derkusie jak ci sam jest gryfnie. Wszystkie stromy naokoło wyglądają na isto hyrnie i wyniuśle. Prump ganz einfach nie poradza się doczkać, kiedy dekną się te stromy śniegiem. 15 października. Ja, na zicher, Bieszczady są najpiękniejszym, najszykowniejszym miejscem na całej ziemi. Wszystkie listka zwekslowali farby na taką tonację, a plus i nowo i szarłatnio. Pojechaliśmy na taki rundfart po okolicy i uwidziałech po zdaleku pora młodych leleni, takich sorników. Jakie ci one szykowne i paradne. Jeżek isty i że do najszykowniejsze zwierzęcia na świecie. Sam tutaj jest jak w biblijkowym raju, pombuczku, jak mnie się sam podoba. 13 listopada. Net napoczyno się sezon na gony. Blank nie poradza wystawić, jak tyż to ktoś ich może chcieć zakatrupić coś tak gryfnego jak sornik. Mam nadzieję, że wnet śleci pierwszy śnieg. 4 grudnia Barburka. Wojski nocy śleciał entrych śnieg, łocuciłek się i wszystko naokoło deknięte było białą sztebdeką. Łobroz jak ze jaki bożonarodzeniowy ansicht karty. Wyleźliśmy na zewnątrz, łoczałflowaliśmy śnieg ze słodów, zatem jeszcze oczałflowaliśmy cołko droga dojazdowo, ten nasz Auffahrt. Napoczliśmy się ociepować śnieżkoma, z tymi sznyjbalami i wygrał tak, a zatem przyjechał sznyjflug taki, wiecie, taki baget do śniegu i blank zasuł wszystko to, co my oczałflowali. Musieliśmy to już wszystko oczałflować. I jest dekusie jak jomą pieronym rod te Bieszczady. 11 grudnia. Łoński nocy już leciał śnieg, fujało bez sołkonot. Jeści szychowniście. Ten sołki sznyjflug zrobił, już to samo lajera, ten są spas ze naszą drogą dojazdową. Zasują, ganz einfach, przaja Bieszczadom. 19 grudnia. Juzaś fujało, juzaś suło śniegiem łońskiej nocy. Skiż tego i bez ten nasz Auffahrt, ta nasza droga dojazdowo nie szło blank przejechać, nie dojechał jak do roboty. Jeżek do ostatka już usiotany, wypultany tym szałflowalem śniega. Ten giździowski bagier, stopieruński sznyjrujmer. 22 grudnia. Dzisiaj w nocy nasuło, nafujałeś se więcej tego białego marasu. Cołkę gracy mam we wasę blaza od tej mojej hercowy. Jeżek przekonany, że ten cołki sznyj rojme, ty śnieżny bager ino czeko za winklem, kiejo ino odszałfluja ta moja droga dojazdowo. Stop pieroński gist! 25 grudnia gody. Wesołych 100 pierońskich świąt. Jest semocka więcej tego białego flapsu. Jak mi kejsik wlezie w gracy, ten pieroński łochentol, ten szoferok z tego śnieżnego bagra. Forgot jego naisto zaczasna, zatuca ci go na śmierć. Blank też nie poradza spokopić, po jakiemu nie posują drugi solą, co było spuściła ten biały, ten pieroński biały maraz. 27 grudnia. Już zaś tego białego łoszklistwa śleciało bez noc mocka. Cołkę czy nie wyściubił kichola z chałupy, chrum odszałflowywania mojego Auffartu za każdym razem kejno przejechał ten sznyjflug. Nikaj nie poradza dojechać. Mój auto jest ci pogrzebany pod hołdą śniegu. Telewizyjny meteorolog zaś zapowiedział, i że śleci 25 centymetrów śniegu bez stanoc. Moje roztomiłe, mogecie się posztelować. Wiele to oznacza szałfli pełnych śniega.
28 grudnia. Ten diosecki meteorolog Blank się ochybił. Miast 125 centymetrów szajsnął się do ostatka, bo śleciało 85 centymetrów tego białego łoszklistwa. Przedstań to ci nie ostaje, nie odmarznie bardziej do połowy lata. Ten stopieroński sznyromy ugrzęznął, uwiąznął we tym cumięcie, w takiej zaspie, a ten gist szoferok przyszł borgnąć ode mnie szaufla. Powiedziałech mu, co ja już 6 razy połamał te moje szipy, kiech ci od szauflowywał ten biały szajs z tego mojego aufartu. Za tym ostatnio szaufla rozczaszek u jego zakuto palica. 4 stycznia, no i endlich wygramulołek się, wychachrołek się z mojej chałupy. Pojechałek do składu, lajsnął się coś dojosła i kiech wrocał, ten mój autok bechnął, wkarował w niego łoszkliwy lelin i Blank ci mi go scharatał. Na pochoł urwy na jakieś 4000 złocioków. Przeca na isto przynależy się sobie te wszystkie obmierzłe leliny powyszczylać. I cóż tyśmy nie ozwalili ich we jakich myśliwieckim i gierskim rejonie, sezonie. Kej był czas na to. 3 maja. Zawiozech mój autok do warsztatu we mieście. Nie uwierzycie, jak tyż to ten autok zarościał od tej odmierzłej soli, którą posuwają nasze sztreki. 18 maja. Przykrodziołek się ze moją starą nazad do miasta. Nie mogę się Blank wystawić jak ktoś, to mo chociaż przygorć zdziebko zdrowego baczynio słusznego rozumu mogę mieszkać na jakimś zadupiu we Bieszczadach. Eugen Smioków.